vu l'info? Et ce matin, Guy, vous voulez nous parler livres? Oui, mais j'en ai ras-le-bol de la présidentielle, pas de bol, il reste 95 jours à tenir. Alors je cherche à m'échapper, le problème c'est que dès que je passe devant une télévision allumée, je tombe sur des politiques qui débattent et qui défendent leurs champions, sur des éditorialistes à écharpe rouge ou sans écharpe rouge, qui ont un avis sur tout et surtout un avis dont on se fout. Même punition sur le web, sur les réseaux sociaux, dans les commentaires des sites d'information, les forums, la mauvaise foi est totale entre les partisans de l'un ou de l'autre. Tout le monde s'insulte, c'est absolument affreux. Et comme avec les primaires de la droite et celles de la gauche, on se tape non pas 2 tours d'élection, mais 6 en vérité, c'est l'horreur. J'en étais là quand je suis tombé sur un papier du site Slate qui raconte qu'un contributeur du site Quartz en anglais, nommé Charles Chu, a décidé en 2015 de lire des livres au lieu de glander sur le web ou devant sa télé. Et devinez quoi? Il a terminé 400 livres en 2 ans. En fait, si on calcule le nombre de mots lus en moyenne par minute, à peu près 400. Le nombre de mots dans un essai, 50 000 environ. On s'aperçoit que lire 200 essais n'occupe que 417 heures par an. Quand on sait qu'un Américain moyen passe 1642 heures par an devant sa télé et 608 heures, et je suis sûr que c'est plus en vérité, sur les réseaux sociaux, si on ajoute les deux, on tombe sur 2250 heures. L'Américain qui fout en l'air pour rien ces 2250 heures pourrait donc lire, tenez-vous bien, plus de 1000 livres par an. Alors, à la place du brouhaha stérile du net, à la place des programmes abrutissants de la télé, pour aller mieux, lisez et arrêtez de dire que vous n'avez pas le temps. Même en 100 ans, je n'aurai pas le temps. Michel Fugain n'aura pas le temps, nous avons le temps de lire. Votre dicton, Guy. À la Sainte-Marcel, je lis des livres et ma mauvaise humeur chancelle. Et les libraires vous saluent bien, merci. Je les embrasse. Birenbaum.